êpul krŭ Dega, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dŭm đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh hruê anei si ngă. Snăn anak Dega čư̆ čhiăng drei, Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Snăn kơ klei ñu rŭng anei, drei ƀuh kơ klei ñu ktư̆ juă drei. Plah mmiă lăn ala djuh drei, mă pưk sang drei, mă đang su phê drei, msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn drei ƀuh, si ngă, kơ jih jang klei anăn drei ƀuh. Đưm dih, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975. Snăn kâo ƀuh yơh. Găp ênuê djuê êpul drei amĭ ama amĭ neh prŏng ayŏng amai adei nao mă bruă tập đoàn tập thể. Êsei huă amâo mâo, djam ƀơ̆ng amâo mâo. Mă brei bruă kơ Yuăn klin mmông, mă bruă kơ Yuăn klin mmang yơh. Leh mâo boh mdiê si ngă, ba wĭt ƀơh jiê, ƀơh kho mdiê, ti krah ƀuôn, djiêu săn pah boh, să Mă Mlô ti ƀuôn Dhă Prŏng. Tinăn yơh. Đưm tinăn yơh, Y Thinh Y Hoa kăp gak. Leh jih thu hoạch si ngă, mă mdiê lŏ, mă mdiê hma, nao ba ti, msĕ si trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột. Đường Lê Hồng Phong hŏng Phan Bội Châu hruê anei yơh, sang Phật tinăn đưm tinăn. Snăn yơh găp djuê êpul ah ênguôt snăk dlăng. Ƀuôn sang ư̆ êpa knap mñai mơai mtam yơh, amâo thâo mjing ôh. Amâo mâo dôk ƀơ̆ng ôh, ƀơ̆ng hbei jih hbei, ƀơ̆ng mtei jih mtei. Nao pưk hma hjăn amâo brei. Ya ngă, huĭ kơ Fulro ñu lač, ba êsei Fulro, ba djam Fulro, Yuăn klin bi mjing ih ƀuh yơh. Nao 10 čô phak dlông kơh. Tơdah ih nao sa čô dua čô leh wĭt anăn čăm biêng ih yơh. Snăn knap mơai yơh klei hdĭp anak Dega čư̆ čhiăng. Hlŏng kơ hruê anei. Hruê anei si drei ƀuh. Hruê anei ăt msĕ hŏng ênuk đưm đă mơh. Si ngă hruê anei. Ih dlăng lĕ. Lăn mâo ƀiădah jih kơ Yuăn leh. Đang su phê tơdah mâo Yuăn nao druôm hĕ. Drei ƀuh msĕ si ti êa hô krŭng hnăng. Mă kơ lŏ khăt hĕ jih. Čiăng mă lăn gơ̆, lač dah gơ̆ nư ñu, ih ƀuh yơh. Leh anăn drei ƀuh ti anôk, ti ƀuôn Trăp, Ia Đinh, huyện Cư M'gar, Đắk Lắk, čuh hĕ jih đang phê gơ̆. Leh ti Krông Knô, ih ƀuh yơh. Wăt pôlis mtam nao hỗ trợ, huĭ Dega drei ngă. Snăn yơh drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn tui si djŏ, ya klei ngă. Knŭk kna ñu, tòa án ñu phán quyết dưi ngă, anăn kơ ñu ngă, ƀiădah anei amâo mâo ñu đơn phương. Ñu amâo huĭ ôh yơh. Snăn yơh, klei mmuñ, kahan yang ƀuôn Dega drei ƀơ̆t dliê, Fulro lač, êmô kbao, pưk sang đang phê jih bha Yuăn. Dŏ anei sĭt êdi yơh, amâo mâo soh ôh. Nao mă mmông, mă mmang tăm yơh, mă hơăi mang trắng trợn tăm yơh Yuăn lač, ih ƀuh yơh. Snăn yơh ênguôt snăk. Sang drei čuh hĕ. Msĕ si ti ƀuôn Lê Bê, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Snăn jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă si ngă. Snăn yơh drei ƀuh hruê anei. Aduôn aê ñu wĭt lač điêt. Snăn si ngă bước đầu tiên ñu wĭt lač. Snăn diih kâo drei dlăng. Brei ih bi mpŭ kơ anak Dega čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn. Ih ƀuh yơh. Ya ngă aduôn aê ƀuh leh jih yơh. Bản báo cáo mơai leh yơh hàng trăm bản báo cáo ih. Jih mơĭt nao ksŭn, nao ksŭn, nao ksŭn, nao. Ih ƀuh yơh. Snăn ya ngă čiăng kơ jih jang klei anăn aduôn aê thâo kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă. Snăn kơ arăng mă bằng chứng anăn arăng mkra. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh kơ jih klei anăn ti anôk ñu đuĕ nao, đuĕ nao kơ aduôn aê hă. Ƀuh jih. Ti anôk sang čuh, ti anôk đang phê mă, hlei pô mă krư̆, ti hruê ñu mơi, dŭm thŭn krư̆, dŭm hruê mơi, si ngă klei mơi. Ƀuh jih yơh, snăn yơh Yuăn klin ñu rŭng mơai yơh hruê anei. Leh knhal tuč si ngă aduôn aê lač leh. Hmei rất quan ngại ih hngah kơ anak Dega čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar. Si Yuăn klin lač, Yuăn klin lač. Anak Đêga čư̆ čhiăng, amâo djŏ mnuih pô lăn, amâo djŏ mnuih pô čar Dak Lak ôh ñu lač ai. Ñu kơh dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội dih djŏ, ih mĭn lăng. Ñu djŏ mơh hĕ snăn, ñu jăk mơh hĕ, ñu klă mơh, drei ƀuh mâo dŏ djŏ sa thŭn mta ôh Yuăn bi mjing kơ drei. Sa klei ênguôt hnĭng, sa klei huĭ hyưt, ih ƀuh yơh. Snăn amâo mâo ôh ñu lač, amâo mâo mnuih pô lăn ôh, amâo mâo mnuih pô čar ôh. Ƀiădah amâo mâo ôh mnuih pô lăn, mnuih pô čar, si rơpă anăn hĕ ñu ƀuôn Amai Thuôt. Hlei bi anăn msĕ snăn. Ih ƀuh yơh, klă ih thâo. Anăn jing Đêga drei yơh bi anăn. Êđê drei yơh bi anăn. Si ngă bi anăn snăn, anăn jing Prăng leh anăn Êđê drei. Ƀuôn Amai Thuôt, ih ƀuh yơh. Ih nơ̆ng gưl anăn, anăn jing 1842. Đưm đă lă lâo hŏng anei giăm ba thế kỷ leh, 300 thŭn êgao leh, ih ƀuh yơh. Leh anăn čư̆ Mgar, čư̆ Êbur, čư̆ Êhưng, pơ krĭng hmei ih ƀuh yơh. Leh anăn ti Mdrak dih ti anei. Čư̆ Jŭ, čư̆ Êlip, čư̆ Mta, sa čư̆ Mta ih ƀuh yơh. Čư̆ đơ găt gĭn tăm yơh ih đĭ anăn ƀuh lĕ yơh hruê dơ̆ng kơ truh čư̆ anăn. Hma prŏng mơai mtam hma ƀơ̆t dlông, Hmông gơ̆ dôk ƀơ̆t dlông čư̆. Đêga drei ăt mâo mơh, pla mtei jing mtei, pla hbei jing hbei, năng dŏ ih pla yơh. Plei giêt jing mơai ƀiă ih djă, amâo dưi djă wĭt ôh. Ƀăng boh tâo, ƀăng êlam, lĕ ih ƀơ anăn mâo pô thâo mâo mă ôh, hlŏng luč yơh. Huĭ mơai mtam yơh nao dua tlâo čô yơh. Koh gê lê, koh gê kyâo, lĕ mnơ̆ng lui yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, anăn yơh ñu pia lăn hrah knah mñê čar Đêga, anăn Êđê drei, ƀuh yơh. Êa krông, hlei bi anăn Êđê drei. Msĕ kâo lač čư̆ čhiăng mrâo anei, ƀuôn sang, anăn Êđê drei, ƀuôn Ama Thuôt. Ƀiădah bi Yuăn lač amâo mâo ôh, snăn yơh, aduôn aê arăng lač leh. Ih blŭ snăn. Hđeh mơ̆ng ŭt gơ̆ thâo hmư̆, hđeh mrâo kkiêng bi hmei phung thạc sĩ, tiến sĩ, hmei amâo thâo hmư̆ ôh. Ya ngă, kơ jih jang klei ñu ktư̆ juă hruê anei, klă nik sĭt yơh aduôn aê ƀuh, ñu pia bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh jih klei anăn, Yuăn klin, ñu amâo thâo lŏ mjing ôh hruê anei. Ñu amâo thâo mjing ôh. Si ngă, ñu pia ñu chấp nhận. Ñu chấp nhận anei lĕ, ăt ñu huĭ mơh. Snăn tui si kâo thâo, Amêrik iêu ñu nao ti ala čar Mi dih. Leh anăn Amêrik êmuh ñu, Võ Văn Thưởng hŏng Phạm Minh Chính. Ñu công nhận. Ñu thừa nhận, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu leh ñu thừa nhận, si srăng jing. Ñu huĭ yơh. Arăng srăng giải thể Đảng Cộng sản. Dŏ anăn yơh ñu huĭ dih, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀiădah jih klei anăn ih dlăng nik. Ya arăng amâo mâo bi anăn ôh dơ̆ng mơ̆ng trước năm 2023 anei. Arăng bi anăn vào năm 2023, arăng nhắc đến kơ chính phủ Hà Nội, brei bi mpŭ kơ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh. Hdră anăn, aduôn aê ñu dăp dăng leh. Ih dlăng nik, hdŭm dôk, chỉ còn vẻn vẹn sa thŭn đuč. Ƀuh yơh, snăn yơh anăp anei thŭn 2024 lŏ iêu dơ̆ng ti mlan 4, ƀuh yơh. Snăn ti mlan 1 anei iêu ñu ti čar Mi dih. Snăn Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Kyua ya ngă, snăn jing ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆. Ih dlăng. Tơdah mnuih mkăn lač ghă khač bi mâo klei giàn khoan 981 ti Trường Sa Hoàng Sa. Si ih ƀuh. Yuăn klin ñu hmư̆ mơh, Yuăn klin chắc chắn ñu amâo hmư̆ ôh mtam. Si ngă Mi ghă khač ngă kơ Yuăn klin, mnuih ƀă tâo, mnuih tâo, mnuih ƀă tô, leh anăn nao ba dŏ gơ̆ng giàn khoan ti anăn ih ƀuh yơh. Čiăng mă êa pui gŭ êa ksĭ dih. Snăn jing si ngă. Anăn amâo brei ôh. Mi amâo brei ôh. Mi ghă, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, knuih kơhưm Amêrik, Mi, jih jang toàn cầu, hmư̆ jih. Snăn Yuăn ăt huĭ mơh hruê anei. Čiăng mă kngan hŏng khač về mặt an ninh, về quốc phòng, về kinh tế. Ƀiădah si ngă ih dlăng nik. Tầm ảnh hưởng của Trung Quốc đối với Việt Nam là không ra hồn gì hết. Ih ƀuh yơh. Không có tác dụng, Mi ñu lač leh. Amâo mâo ñu pia, amâo mâo tác dụng ôh. Ya ngă, ñu lač bề ngoài đuč, bên trong Mỹ biết rất rõ Yuăn klin čiăng nao hŏng Mi. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn. Hruê anei, Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Ya ngă mmông kơ ñu jih leh. Snăn yơh bi msĭt kơ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar. Yuăn klin amâo mâo lăn ôh. Ih ƀuh yơh, Yuăn klin lăn ñu ti Hà Nội dih. Arăng lač leh. Anak Đêga čư̆ čhiăng kjuh boh tỉnh Tây Nguyên, anăn jing lăn drei. Kŏn Čam, Ninh Thuận, Bình Thuận dih lăn gơ̆. Leh anăn Khmer Krom jing phía Nam. Lăn phung Khmer, amâo djŏ Yuăn ôh. Snăn ñu amâo mâo lăn ôh Yuăn. Snăn yơh jih jang klei anăn hruê anei, Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Ñu huĭ hyưt snăk. Ih dlăng anei. Mnuih lač kơ ñu amâo djŏ điêt ôh, aduôn aê lač kơ ñu. Ƀiădah kơ jih jang klei anăn ñu amâo gưt, ñu phớt lờ. Si ngă klei truh kơ ñu. Snăn drei kăp dlăng. Jih klei anăn. Snăn hruê anei, Yuăn klin dôk rŭng răng. Dôk huĭ hyưt, dôk ba lĭng kahan tar ala tăp ngư čiăng. Msĕ snăn kơ dlô pul. Jih jang klei anăn. Snăn drei kăp dlăng kơ klei anei. Anăp anei si ñu srăng jing. Si ñu diễn biến. Si arăng srăng mkra. Si Yuăn klin ñu dưi hngah nanao snăn hĕ. Amâodah ñu chấp nhận. Snăn drei kăp dlăng. Snăn yơh, ñu pia cái từ hòa giải dân tộc, snăn yơh truh leh yơh. Ñu chấp nhận leh, ƀiădah ka klă nik ôh, snăn drei kăp dlăng. Ti anăp anei msĕ snăn. Amâo mâo lŏ sui ôh ti anăp anei yơh msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan anei dih. Lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Knŭk êna, knŭk êna, lăn ya wang čar Đêga ñu. Knŭk êna, knŭk êna, čar Đêga.